Muligarari kubatakana amono kugendera gugusarika gwepara ekuromagena gochechinza mocherio kindo ime bunge ya bumachoge burabu nigo abamenyi n'abatumiki bepara iyo besokirina kuboli omujumbe webunge yo moskeno fasoni obadia barongo konyaga bakimiki gitambukiro kwane kimuna epara iyo yanyakabage korosigwa unagutume mulikito Gilbert Kobe para ne egento kinyo njoge gokonya obwere nabo igobo sombi aso gokonya abantu bamenyita sikinsemo au igana sensemo ya magenalio kindo epare kurumagenalio kindo ne pare korodekana sikinchara chingamu ne chiga asaba gende bagutwara obokon aso bosombi bwabo njito bwate pare yiga bitongo go bire binge none kero togwetana matatu o konyara baga gwatumira matatu ya bandi ga kesikia cha kansawe mapema ngana nensemo yabagenda tonya ko batukumira na barabu nigo bagotewa muna epare yiga yanya ko bagitwara chingoro na yaga kitwe enga kienkoro yanya ko bagekoleto bokon mono asobo sombi no wereni bwabo. Jina mimi naitwa Samuel Mokoa, mimi ni chairman wa bodaboda katika stage yetu ya Magena Radio Kindoro. Kwa hakika ukweli barabara yenye iliweza kutengenezwa imeumiza watu wetu sana. Ngawa ni lami lakini kuliko Moram Road kushinda hii rami. Juu imekuwa mashimo, barabara imekuwa sida kupitika, watu wanagongana ni ma-accident. Nigo bakumusaba umujumbe bwensemo ya bumachoge burabu Nolfason Obadia barongwanya ko bwagwesokia ko bawo bokonye libanya ko bakorore parige korosi wobiya no bosombi kororoba. Obadia baro ngereri pale yiga areka bisuchi mata na bana fusi baba no je kore jibuna karwa ya igore tuwe ya renge bis ya garete bange biga tumo moyo kali ka gonsa ile tirimboge bitongo kwebacherana tumbo ito tunakupenda tunakuezimu temwete pare yigole pare ya magenario kino ngane pare royo goto wete kera bantu babune kiroro mutimbo ito kware wanja kindly you request orike proposal oyeire serikali epare yiga ebetama kidiborongete ko bengenchere munaboni ga yatokore kone kurumagana bare teyo pako ikerio kino baga kenyenya sensemo yende baria bakogendia chipigipigi go saboda boda sensemo ya magenanigo bakumusaba omurayo yanya ko bagagwesokia bakonya sengencho barabwo ni nabo bwatumuchando monene igoryo bosombi bonene rera miere buo ko tabangera mina ncheni ndo seri kipara chirebuo kind leo mochumba request with my people here wa boda tunayapitia most rekere mbura ya turikoro gatongo na maja sare paka bantu baito bangere ko genda road kindly we request astim boda ya bombaba stage ya magenario kindo na bonsi ya bagoete pare paranto bwati kindly na tema go ikachipara chia buoro ngati chikorosiwa kubane kwa bonko lyanga onyendirie pare yanga ko bage kurongea burunge obosombi bwabo no bokoreri bwabo bwalgo chokobobuya kindly twako request temo ira mararamika ayo asobisi ya enene toroserwe pare yiga gosebe repaired kindly na samaskania maneni go bamusabira nyako bwa kworokya okubani kwayo kuya gokonya abantu bensemi yo korobo sombi bwa wasenterere ngasi yoku sensemo ya magena epara ya yo kindo ase para nya ko bage ko bochoka ya twalire chipoto chinyinge ikibo cyeye abantu barasorogongoro yakunyana ko bwa utwaro bokongu asoberere no bosombi chipigbi ngokora chiro bosombi ase pareye chigari ngokora chiro bosombi ase pareye bono kya abananchi borogongoro wanyako bakorera no wocha kurigerirwa gwe pareye buya korosi gwe boronge eliye pareye rosi ukorengana nekerengo kirikiranyari gucikunya wara kubage gokonya bamenyi bensemenye gokora bosombi bwabo kuri boteria getembe kurwa se para ya magena Rio Kindo nsemo yibunge ya machoge burabu Marieta Nenje Gilbert Kobe.